birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ma'am Jessa. Happy birthday, Ma'am Jisa. Hi, Ma'am Jessa. So, happy 38th birthday, ma'am. So, wishing you all the best. More birthdays to come, more candles to blow, more blessings to come. So, also wishing you all the best na always wishing you in good health and together with your whole family and padayon sa pagkamaayong matabo, padayon sa pag-serve ni God. Also, always center si God sa tanan ng mga desisyon o mga pangandoy nimo sa kinabuhi o kanang ubanan ka perminti sa Ginoo dagan pa kanyang dugang kinabuhi, dagan pa nga mga tuig nga mag-abot sa imong kinabuhi o protection sa imong kaugalingon, sa imong especially sa imong family, kauban sa imong pamilya, mga friends and relatives, and also ug naman kay mga pandoy sa kinabuhi. I pray and I hope nga imong nang maabot kauban imong pamilya para po sa imong kaugalingon. Enjoy your day together with your family, friends and relatives, and padayon lang bisan sa pagkalusod sa kinabuhi, padayon lang gyud. That's all. Enjoy your day. Happy birthday. God bless you. Hi Ate Jessa, happy birthday and enjoy your lucky day. God bless you po. Wishing you a happy 30th birthday, Mom Jessa. May this milestone year bring you continued success, inspiration, and fulfillment to your all professional and personal endeavor. May your special day brings you love, laughter, and everything that makes you happier. You deserve the best. Again, wishing you a happy 30th birthday, Mom Jessa. Happy birthday, Ma'am Jessa! Enjoy your birthday. Wish you all the best. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday! Happy 13th birthday, Ma'am Jessa. Happy 38th birthday, Ate Jessa. Amping always and always take care of yourself. Ayaw ka sa stress and focus on your journey and ayaw ka nang ika-stress ang kanang mga butang, nag-aangay stress. Ano lang siya, focus sa goal and achieve your dreams. Thank you. Happy birthday! Happy birthday! Hi Amits, happy 30th birthday. I hope mag-enjoy ka sa imong birthday and I hope nga mag-mature na ka as your 30th birthday na. Kay sometimes no, in this stage na 30 na is more kanang you are questioning yourself na if you are doing good or well sa imong everyday nga gaka-encounter sa imong life, sa imong work. Usahay mo question mo anong murag kuan man. I'm doing good or I'm doing enough or I'm doing good na gaka-provide ba nako ang ako ang kanang kailangan i-provide sa akong family. Kay sahay in this stage is kanang daghan na kag emotions kung medyo emotional na ka before pa na 30, but in this stage daghan na kay encounter na dili nimo ma-consider diretso. And ang ako ang wish for you is nga ihatag na sa Ginoo ang inyong gusto ni Pax kay para mag-mature na siguro ka na dito no. Pero mo yun ay number one nga I hope ihatag sa Ginoo sa inyo ha, and then more blessings pa sa inyong business and pagtuon na po siguro growth kay 30 nakakamalkam na sa inyo sige pagpaghukan dayon. Thank you for being a good friend, being a good tutor. Ako ba nagtudlo ni mong math divide, and thank you for being kanang one call away kung ako ipaprint naman dahil. O salamat kay naanad na pud kang if natay lakaw manawag ko nimo 30 minutes kay kabalo na pud ko nimo nga kung 30 minutes mora pud na imong tig ready mingon kag ready na ka pero ready na gid ka mosulod sa CR. I hope nga ma-change na as you grow older na. Yeah. Enjoy your 30th birthday, me, and happy birthday. So birthday man nimo, happy birthday. So mora to, bye-bye. Hi Jimmy, happy birthday. Wishing you all the best in life and good health. I wish you blessings upon blessings, and I also pray na in a perfect time and moment ihatag ng Lord ang iyong giandam para sa inyuhan, a greatest blessing para sa inyuhan folks. And your friendship has been a blessing in my life, and I am so grateful for all the wonderful moments we've shared. And also happy ko sa tanan nga nahitabo sa inyong life, mga grabe nga mga blessings o mga these mga challenges na nahitabo. And then may your birthday be filled with love, laughters, and unforgettable moments and memories. I love you. I'm always here for you. Happy. Happy birthday, ma'am. Enjoy your day. God bless. Unta mag-anak na mo ni Kuya Joseph. Happy birthday, sis! God bless you! Happy birthday, Ma'am Jessa. Happy birthday, Tita Jessa May. Hi, Ate Jessa. Happy 38th birthday. Welcome to the Big 30. Thank you, Ate, for being ate to us or sa kuha, even though we're not related by blood.
Thank you for being kind, being so loving as ate. Salamat sa tanang tubot yung sa ko ate. Today is your day, so I want you to enjoy your day. God bless you as always. No more dramas, no more dramas. I just want you to be happy on your day. Happy birthday ate. God bless you always. Bye. To my dear cousin Chisami, happy birthday. Wishing you a good health and long life. Hoping and praying sa someday na-enjoy big blessings nga moabot sa imuha to getting pregnant one. So, you did your best as ati and of course, you did the best as anak sa imuhang gilikanan. So, makita dyan ako unsa ka kamaayo, dili lang sa as cousin, sa tanan sa mga friends, relatives, especially sa imong pamilya. Sa dedicated sa imong mga family. So that's why daghan pa kayo maabot ng mga blessings nga nadawatan nimo and stay what you are, stay beautiful. Sama na ko guwapa bitaw, mga guwapa bitag mga kaliwat. So stay what you are and being such a good cousin. Ikaw pod akong pinaka-close ni cousin pod sa dili man kay taga-kabanding pero sa ngalan nga cousin murag diha na pod ko mo dikit diretso sa inyo ha. So, walang to. Once again, happy birthday. Enjoy your day together with your family. Happy birthday, Char. Sana'y mabusog kami. Yours truly, your cousin Jane. Happy birthday, Ate Ame. Akong weste, unta tagaan ka pa ni Lord og maayong panglawas og daghan nga Happy birthday, Ate Ame. Unta tagaan ka pa ni God nga daghan nga unta tagaan ka pa ni God o maayong pa akong wish sa imo ha. Unta tagaan ka pa ni Ate Ame, akong wish sa imo ate, unta tagaan ka pa ni Lord og maayong panglawas din padayon sa imong kabuotan o mao na to. Happy birthday again. Happy birthday, Ate Jis. Wish you all the best and God bless you always. I love you. Yun, una sa lahat, binabati ko ang aking pinsan na si Ame. Happy birthday sa iyo. Sana lagi kang mag-ingat. Kayo dyan, nila tito, tita, lahat kayo. Mag-iingat kayo sana soon. Magsama-sama ulit tayo. Love you guys. Maganda ka pamangkin. Happy birthday. Pasensya na hindi tayo nakapag-banding nung nandito ka. Miss you. Parang speechless ako. Miss you ulit. Happy birthday. God bless. Sana masaya ka sa birthday mo. Marami pang birthday. Thank you. Miss you. Love you. Ame, happy birthday. Happy birthday, ate. Balik ka po ulit dito sa Cavite. Swimming po ulit tayo. Happy birthday po. Love you, ate. Ingat ka po dyan palagi. Hindi. Heart. Happy birthday again, ate. Heart. Hello, Ate Jisa. Happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday, Ame. Ayok and pray nga tagaan pa o daghan pa nga mga katuigan nga mag-celebrate sa imong birthday, and also I'm praying for your heart's desire. Ayok and pray nga i-grant ni Lord sa sakto nga panahon, and may you enjoy your special day. Happy birthday. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ate Ami. Happy birthday, Ate Ami. Happy birthday, Ate Ami. Happy birthday, Ate Ami. More birthday to come. More birthday to come. Happy 30th birthday, Ninang Ami. We love you. Happy birthday. Enjoy your special day. More blessings to come. Happy birthday again, Me. Enjoy your day. And happy birthday. God bless. And amping kanunay. Happy birthday, me. First and foremost, I declare and pray over you today. May every good and righteous desire of your heart come to pass. I know and I see that you are in your beautiful season of your life right now. You are harvesting what you sown, and I am so very happy for you. And also, I am so grateful and happy kay bisag layo ko og gawin ako wala ka uli dira, but still naging part lagi hapon ko sa imong special day. So happy birthday to you. I am so glad nga bisan kong layo ta, but still family is there. And gusto ko lang i-share ang dili jud ako malimtan sa ato duha nga experience katong gagmay bata nga
gibanta ka nga magtabok sa suba. So nagtabok kag suba, gibabata ka nya an imuhang tsinelas kay nahulog nya naanod. Grabe ako kakulba ba nya naghilak na ka kay nahadlok ka. Unya that was the time also nga grabe na pud ako kahadlok kay kabalo ko nga isganta or anong tawag doon nang masuko ba ang imong papa or imong mama kay sa nahitabo kay dili sila kabalo nga nag-agi ta didto, which is delikado man David ba, pero kay lagi nagpaka matapang ako kita nga duha. So anyway, adto siya nga experience is very memorable to me kay di jud na mawala sa ko, and I am so grateful nga bisan kong layo tanin niyo, still you chat me nga kung unsa may mga ganap dira sa Bukidnon, gina-update ko nimo. So thank you so much, and say my regards kay Uncle Mimim, kay Auntie Uncle Vintos yung mama, buot nakalimot ko kay dugay na pula ka uli jud ay. So I am praying nga makauli na jud ko diha, no? And also masanan diha paki-regards na lang ko dira. Happy birthday and I love you all. Bye bye. Happy birthday! Good morning, Jessa May. Happy birthday. Jeremiah 29:11 para sa iyo. At thank you sa laging pagkandak ng family reunion para maging close ang bawat pamilya. Pagpalain ka ng Lord. God bless you. Jessa May. Happy birthday, Jessa May. I hope I made your day extra special. Take care always and God bless. Happy birthday, mahal! From us. Happy birthday. Hope nga ma-enjoy kasi mong birthday, no? Bahala gamay lahat ang handa. Bitaw, enjoy lang ang mga adlaw. Good health sa imo, ha. Hope nga matuman mo ang mga gusto nga mag-continue ato ang plano sa ato ang pag-care sa ato ang self. Happy birthday and God bless sa imo and enjoy. I love you. Happy birthday. More birthdays to come. Hi, Ate Ami. Hi, ako na dito sa ko. Happy birthday! Hi, Te. Hi, Te. Happy birthday. Salamat sa iyong pagkamayo o God bless you. Huwag mga to. Salamat. Hi, Ate. Happy birthday. I love you so much. Thank you sa imong mga sacrifices, Ate, sa imong advices, ug sa imong encouragement. Labi na diri sa amo ni ay daghan kaayong salamat. Wish lang nako kanunay is healthy ka and safe ka permanente sa imong mga travel and layo ka sa sakit, Ate. And unta nga matupad na ang inyong mga desires sa inyong kasing doon ni Kuya Pax, sa inyong mga pangandoy. Ubanan mo sa Ginoo permanente. Walang. God bless you always. I love you. Hi, Ate Jessa. Happy 30th birthday. I wish ating tagaan pa ka ni Lord og taas pa kang kinabuhi, then more blessings to come og mora. Tapos ako unta makabot mo yung mga pangandoy, then continue sa imong pagiging teachers o kunta taas pa imong maabot. Happy birthday again, Ate Jessa. Bye. Hello, Te. Happy birthday. Sana maligaya ka sa imong kaarawan o unta padayon ang imong pagkamaayo. O salamat sa suporta nga imong
gina support kanamo o salamat usab sa pagpa-eskwela sa imong mga manghod. O once again and happy birthday and God bless And more power. and more power. Thank you and I love you. Period. Hi te, happy birthday. Unta magmalipayon ka karong karawan mo og ang wish ko lang kung unsa ang wish mo, mao gihapon ang wish namo kanimo. Again, happy birthday and more birthday pa sana nang maabot kanimo.